ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Pag gutom tatabon ding makapirot, medyo gutom-gutom kita ngunyan. Well, anyway, the show must go on. Martes, Petsa 24 na po. Kan Mayo 2022. Good afternoon. Ang pagrespetar mi na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Sabay ang paglaom na sana po kita gabos yaon sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Darakan COVID-19 buda sa patakot man sa seguridad kan kinaban, yan naggera dyan sa Ukraine. Kami po naglalaom na day kita magpundo sa pakimaherak sa mahal na Diyos, asin panagos kitang manarig na malampasan ta na ining mga kadifisilan. So may helang na COVID magkaburulong na, asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud. Dahil man kita maulakitan, padagos niya tumagamit ini susog sa karahayan kan kagurangnan. Ay, siguro igwaman kita ning pag-arantabay dyan sa Ligaspi, marhay na hapon. Sa Albay District, marhay na hapon mantabi, sagkod sa daraga. Sa Gabos na taga Catanduanes, good afternoon. Sa grupo dyan kan Governor-elect and Vice Governor-elect, magtugang si Governor-elect Boboy Kua, buda si Peter Boss T. Kua, Vice Gobernador. Good afternoon sa indong mag-ermano. Sundo makita 5 p.m. Bicol Target, ray na hapon sa Sorsogon, sa Masbate, Cam Sur, Cam Norte. Pati na po sa pinag-abot man Cam Puersa mi sa luwas kan Rehiyon 5. Good afternoon. Sundo kita 5 p.m. Bicol Target. Katuwang si Compadreng Al, Pading Jim, Kumpareng Jomar, si Luens, si Joshua, buda si Ands. Sa Mobil, yaon dyan si Henry Deboy Mada. Sa Control Technical, sa radyo, sa AM Band. An sa muyang kasabay-sabay ngunyan, co-pilot ko, the big man himself, an sa muya pong Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Yan po, nanadadangog din do sa radyo, si Tata Bunjing, ang nagbo-broadcast ka yan sa traditional radio. Mientras tanto, sa newsroom, pag-arog bang kaining oras, Doro Diretso ang monitoring, News Director Edwin Peralta. Ang alamat, sabi baga ni BP Henry, ang alamat. Ay, okay sa imong attire ngunyan Tricia, pang summer na summer. Dahil lang ipalid ang ki paruso, paitaas ba? Si Angel, si Tricia, si Richard, Tarabang-tabang Newsroom, Production, Research, asin sa IT. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Bay, ma-swimming daw sa Mario Josep naman, no? Si Bunjing ang gibuhontang salbabida. Tatabunjing ang salbabida na tatabunjing. Wag nyo lang papainumin ng benditadong agwa. Sige, na telepono numero ko tabi sa mga Globe subscribers 0926-0156-020 na
0156020 and sa Smart 0961-759-0888. Init sa palibot, ano? Grabe init dyan na. Nako, sus Mario, likay-likay tabi sa heat stroke. Aram nindo, tawang ko na kamo ning informasyon so sa tuyang mga nakakahuron dyan sa APSE mo, ano, sa Dr. Cedric, buda dyan sa Pag-asa, so sa weather station, may portion kitang mamamatean this coming days na sobrang arangaang talaga. Yun na yan, so pagsalida bagakan klima, nasa transition na kita sa from na dry to wet season, igwaning parang portion dyan na grabe talagang alangaang, maluya ang paros, nagasangaw su init, naglalaog-laog su diit, nalipot, sarabatan yan. Ay dyan, so pagparaheri lang ining mga trangkaso-trangkaso. Sana po dahi man tabi, ha? Likay-likay sana. Nasa linya mo na sa tuyang pag-iriba dyan sa luwas isihon ta daw. Bulos kan informasyones si Compadring Alarmario Padingal. Good afternoon, what's happening? Yes, good afternoon, pare. Sasarong bulan na dahil nagkakaiguanin sesyon ang nasanggunian panlalawigan Kanalbay. May mga hangover pa pade sa kod ngunyan sa nominaging eleksyon. Anong nangyari? Bago mag-eleksyon kan Mayo 9, nagdeklara sa sanggunian panlalawigan in recess para magpakabuelo sinda sa kampanya. Plus, ginamit man bagakan COMELEC ang sanggunian panlalawigan session hall sa indang sa Canvassing area. Kota na kan Mayo 17 pa. Kan last week nag-schedule. Iyo. Ang sanggunian panlalawigan kan sa indang regular na sesyon, anaga dahil nangyari dahil ang sabi parakasyon pa so kadaklan after kan eleksyon talo sa mga board members. Sa mga elehidos sa sanggunian, si Compadring Nelson nawata kan mo? Si Kuyan, si BM Imperial baga. Si Kuan, Si Pem. si Pem, ano? Nawaltak baga si Pem. Duwas inda si Pem, buda si Pading Nil. Third and second district. O taduman sa third, ang nakalaog si Jasem. Ano ito, Palmiano. Palmiano, digdi naman si Vince. Si Vince Baltasar. Nakulaan na factor pa itong sa pagiging ligaspenyo ni Vince, di ba? Iyo, digdi nakagulping boto si Vince sa Legazpi. Digdi. Sa Daraga, di masyadong nataparan so kakulangan digdi sa Legazpi. Nakatipak so mga nanggana duman sa Daraga. Nagtipak pa duman sa Daraga, di nasuli doon ni Compadring Neil. Yan, sige. Dahil nga na naman ng telefon. Iyo, ngunyan ko tangapon sa schedule naman. Kaya maski may niton, pig-monitor pa, sakripisyo kitang ailingan sitwasyon, pero mamundoon sa sangguniang panlawigan. Isa-isa nang yaon dumasi, grasyang Wara. magbalit sana. So, stop sana. Dahil nga ko nag-log naman kay Wanay Grace. Ano puro absent o talagang sana parang wala lang. Sabi nag-ururon man talaga na puro paringalo na wala kita. Ano ba yan Nag-swan baga naman. Kaya puro relax-relaxin da. Pero sa informasyon sa Toya, duman sa opisina ni Vice Governor Rex Lagman, nagsabi Mayo 31 naman next week. Sunod na Martes, magtuturparan so mga members ka sa Guriang Palawigan yan kung malawos naman. Maganda naman sa sunod na Martes. Sarong aldaw lang sinda obligar kunta na kanlay na magsesyon. Ano ba yan? Yan ang nangyari tabi ko digdi sa Sanggunian Palawigan na talagang Pabloy Pangunyan ang kamugtakan. Roger, sige. Yari po nalis sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat, Compadre Ngal. Pabloy, walang wala tayong nahita, walang walang output ngayon. Sanggunian Palalawigan, zero. Nada. Daing nangyari, nagralaog. Harabuan na. Pading Jim, alas 4:20, maray na hapon.
May na hapon tabi pa de, handa makikooperar ang mga quarry concessionaires na yaon sa pamitisan kan Bulkang Mayon, in kaso anuman an imando sa sainda, kan bagong ilihidong Gobernador-Elect Noel Rosal. Dahil sa bago, habang nagbabalita kita, nagdadalagan kita sa pamitisan kan Bulkan, na sa pag-double check nga kita kan sa mga naghurubas na sources ng tubig, kung saan may huring-huding sa itaas sa pamitisan kan Bulkan na by July 1, i-stop po ng gabos ng paki-operation sa palibot kan Bulkang Mayon sa pag-asumir kan bagong gobernador. Basado sa mga nagkukwari, may naulinigan man ang sinda, pero as of now, dahil pa man sinda nin official na informasyon, communication, tungkol sa siring na bagay, dahil pa man talaga, dahil pa man nag-asumir sa pwesto. Si Governor-elect Noel Rosal, matatandaan, durante kan campaign period baga, nababanggit sa mga tribuna kayo ni, ang quarry operation, kay puan i-regulate, kung saan kaso bago, maski mga lehitimong quarry, concessionaire, nagsasabi, nagkakanigo mananggad na i-regulate ang mga pagkukutkot sa taludtod kan Bulkan tabi pa de, sa pagsawing palibasa in demand and by graba. Yes. Maski sa inasa ng lugar ang luluho, maski dahil man inagihan in laba o baha, Yan. eksklusibo na ang kutkot everywhere. Roger. Sa pagtukad kan di si GB News, sa habag kan na Bulkan, nangalas nga ni kita, gulpi na pala dyan na nga pigko-konkretong tinampo pa de. Patukad sa Bulkan Mayon. Oho, halidig di sa Kamalig area, balda na sa Ginubatan, maray maraot ini, maray ta may mga konkreto ng agihan ng mga tao, maraot, magsiserbi ining agihan mananggad kan mga manlain-lain na klaseng lunadan, naglalaog, nagluluwas, yan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Roger to that. Sige. Aha. Minimum gapo tabi pa day, pigtitiripon, naiguanin na mga tambak na naagihan kitang gulping mga gapo, pigpupurot man sanayan dyan sa may pamitisan kan Bulkan kan mga ekipahe, Yan. itiponon, isusungal duman sa ngimot kan makinarya, pagluwas, sinarapa na, pagluwas tabi pa di kwarta na, graba na. Mang iba-ibang taman nyo pati. Oho, may Yan. sisigan. Ay man, pagkapagalan ninda, so, pagpurot ka ni, Yan. na mga gapo, pagluwas, papa na. Yan. Bato na, kwarta. Bato na naging kwarta. Pagkwarta. Yan, sige. Tapos, may post sa FB, si dating congressman, dating gobernador Mayor Ngunyan, Itay Nando Gonzales, address kay Governor-elect Noel Rosal, ikot ko, a friendly reminder to the great Mayor of Legazpi City, now Governor-elect, move around. Maglibot. Aha. Maglakaw-lakaw, maglibot. Yan. Move around. Sige. Dakol nakabasa, kan challenge na ini, kung saan mga yaon sa pamitisan kan Bulkan, maray man na magtaga-libot na ang gobernador na bago, lalo na digdi sa quarry area, para mahiling niya physicalmente kung ano na ang estado kan sa tuyang Bulkan sa presenting panahon. Roger to that. Sige. Dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, di si GB News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya hali dyan sa luwas. Sige. Bebeltadahan tayan ha. Ngunya na hapon o kaya sa aga. Magayon na tema po yan. Igwa na kitang mga nagkakaroang inputs hali dyan sa tuyang mga sources sa Kapitolyo. Manungod sa quarry. Ano? Saro yan sa naging pivotal issue kan campaign period. And saro yan sa sarong major component na pinagkukonsiderar na baka iyo sa naging downfall kan political career ni Governor Bichara. Yan sa quarry-quarry na yan. Daiyan handle ning maray kay itong sa mga PR guys ni Governor Bichara, dahil na-handle ning maray yan na quarry issue an. Samantalang igwaning magayon dyan na paliwanag ano, na pwedeng gamiton nga niyan ngunyan kadag-adang-adag na administrasyon Alcalde Governor-elect Noel Rosal. Taon-taon tayo ipapasabot tayan ha, kundi sa aga sa tingog kan banawaan.
Kumpadreng Jomar, marhay na hapon man tabi. What's happening? Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Dain ng bareta ang sanggunian panglungsod kan tabako kung ano na ang status kan Sky Fortune. Ang Sky Fortune iyo ang barko na may pangargang mga mabatao na bagas na sundungon niyan yaon digdi sa kadagatan sa tangod kan syudad kan tabako na daipa nakakahali. Ini ang nagluluwas matapos nakasubako sa regular na sesyong katsangkunan ng Pangusod ng Tabako. Ipinapod ni Vice Mayor Nestor San Pablo si Vicente Bertiz, ang sanitary inspector kan lokal na gobyerno ng Tabako. Tangani na maghagad ni update sa kung ano na ang sitwasyon kan mga tripulante, kan pangargang bagas, asin kung kan mismong barko na yaon pa nagpapataw-pataw sa kadagatan sa tangod kan syudad kan Tabako. Sinabi ni Vice Mayor Nestor San Pablo na ang pinakaultimo nindang naaraman, iyo ito na pigpa distansya sana kan Coast Guard hali digdi sa may baybayon nin Pauro Harayo tangani ina dai maglakupan parong o dai na maparungan na mabatang bagas na pangarga kay ni digdi sa dry land. Alagad iyo na sana ito ang ultimong update maabot kan mga miyembro kan sangguniang panglungsod kan Tabako na papasyaran digdi kay Mr. Bertiz ang mga magkakanigong opisina asin kung mapapwede pati na subarko dahilan ta dainin da aram kung ano na so pangarga kung yaon pa dyan o iwinawa sa dagat. Yan, sarong posibilidad yan, kumpadreng Jomar. Data easy, tibaad kun ang pagkabagi, pinag-jettison ito, pinagwa baga ano, taganing, wala na problema. Tama ba tao bagang parong? Yes. Teka nga ni makadulok sa barko, grabing bata. Kung yaon ka dyan sa barko, kakaturog, yaon ka dyan nag-i-star sa loob na nagkapirang bulan, grabe ang bata. Yan. Pagkaday mo man ang kagkayahon. Yan, kaya makaduda na. Oo. Okay. Baka nga pinawawa na yan dyan. So, nagkausa na yung kipolusyon. Kaya gustong aramon ini kan ni Vice Mayor Nestor San Pablo, pati naman, iligon naman ang sitwasyon kan salud kan mga tripulante. Iyo, Ako na nga sa lawig na panahon, yaon sila nag-istar sa mabatang kapalibutan, baka ngayon naghihirilang na ang mga yan. Iyo, Laktang, iyo ang tangani na ma-update man ang sanggunian, takon may kinakaipo na gibuon, ang lokal na gobyerno, dapat tigdi, iyo ang makagibo naman tulos sindanin may Diyos, bako na arap kayo na daisinda o blanco sinda kan mga nangyayari na sa barkong ini. Magigirumduman tabi paring Pio na Enero 19 kan suminat sa dan barko sa coral reefs digdi sa Banwaan kan Malinaw kung saan na damage ang coral reefs na nagsisingil nga ni ang lokal na gobyerno ni environmental damage na 1.1 million pesos sali sa kapitan kan barko and dahilan sa pagkasadsad kay ni sa coral reefs na nagkaigwaman ni danyo sa barko, naluho, nadumog ang mga pangangargang bagas kung saan abot sa 20,000 sakos ni bagas ang nagkarala pa nangunyanyaon pa sa laukan barko asin padagos na nagsasangaw ang mapatang paro. Roger to that. Yan pa rin mga follow-up, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Sige. Papaugid yan ni Vice Mayor San Pablano. Salamat pa din Jomar sa impormasyon. Alay dyan sa Tabaco City. Pinag-apudan niya to si Vice Alcalde Nestor San Pablo kan Tabaco City. Nganing maaraman niya to ang mga follow-up sa report na ni Pading Jomar Bien na sabi pinaapod dyan sa sangguni ang panglunsod kan Tabaco. Yung sa sanitary, yung sanidad dyan ka Tabaco paaram kung yaon pa duman kung pwede sa katundo yung barko kung yaon pa duman sumabatang bagas kung baka inula na. Nasa linya si Vice Mayor San Pablo. Vice, marahay na hapon po si Pio Tabi kan DCGB. Good afternoon, Pio. Thanks for taking my call, Sir Vice Mayor Tabi. Napapod kami kaka-report pa lang ni Pading Jomar Bien, so corresponsal dyan sa 1st District. Ipinapod ang tabi ni sa sanidad sa sangguniang palunsod. Ipa-verify kung ano na sunata da pang mabatang bagas duman sa barko dyan sa may pier. Sabihan ko siya mag-coordinate sa mga different agency sa quarantine
sa Bureau of Custom, kung sa Coast Guard, kung ano nang gigibuhong ka ito. Tayo man pwede magpara-standby sa naan dyan. Tapos iba nga yan yung motor, nag-aagid at duman, may napaparong pang ibang parong. Buda siyempre, nagde-deteriorate yan ang barko. May mga crew na yaon duman, dahil taran kung saan pigtatarapok sa ating ninda. Mhm. Buda ma-update man kita kung anong status kang mga kamugtakan ka sa mga crew duman, kung ano ang kamugta kung may helang o kung ano. Dapat mag-examine man ito. Iyutara niyo sa napagayon distansya kay ito digdi sa Tabaco, buda sa San Miguel Island. Opo. Nag-aaral din sa motor. Kaya dapat, sabi ko bata, may iba-ibang helang kung niya nag-aaral po sa to. Mas maray na naglilikay, ma-update man kita. Kaya sinabihan ko sa sanidad mi, next session, paki-update man kami, maki-coordinate ka duman sa different agency kung ano nang gigibuhon sa barkongan. Kaya ito siya to. Iyo, baka nga ni, baka posibilidad na pinag-jettison, inula na sa mga bagas dyan, ta, kung yaong ka sa kaluyan, day matagal ang tripulante kung mabata na ning todo, tabi. Iyo nga ni, malain man na, tayo taarap kung anong gigibuhon nila dyan, para kung dahil man talagang bata may kaso na dahil kinasuhan man kasukag sa diri kang barko na sunag-arkila. O yung karasuhan, haraluyanan. Kaya sabi ko, mamove naman kami na guyo doon andyan kang tagbutalion dyan sa Tabaco. Bako man dyan istakan kang Iyo. mga araw ka. Kung ano mangyari ba ka, napiktado man sa health ka mga taga-digdi. Iyo nga ni, iyo ta, baka nga ni mapiritan na iurula na sana dyan, ta kung sobrang bata, dahil maninda kaya paano ba yan? Buda sa mga tripulantes kahirak man, baka kung naghire lang na yan dyan, anong kamugtakan? Kaya nga ni, dapat i-update man kami, nasa jurisdiction may bagaan, maraming papabayaan pa sana dyan. Okay. So what was the assurance kang sanidad tabi, Vice? Sa next session may sa Tuesday, maaraman, kundi from time to time, ma-follow up man ako sa mga ibang agency kung ano talagang aksyonan ninda kayan. Pag-abot sa mga arog-arog ka ng mga barko-barko, dahil kaninda maitsarang kaan, Vice. Dahil kaninda kaan maitsaran. Ang ahensya na dapat na magkasikasukaan. O, sige. Marilaman kung sa Marikamugtakan, may na damage na pagkaon pati dahil taram sa bakterya. Ngunyang bagang panahon, iba-iba na ang minaabot na mga virus. Dahil taram kung anong virus na naman ang darakang pag na-contaminate kung anong mga chemical na yaon dyan. Okay. O di, sige tabi, Vice, abangan mi an development man ka next session para maliwan agad ba na ang publiko. Salamat tabing maray sa oras. Good afternoon. Welcome sa mga listeners mo, sir. Okay, good afternoon. Likewise, mga tugang si Vice Mayor Nestor San Pablo, nakaulay niya tungo niya na pagkapon sa programang Bicol Target. Manungod dyan sa kamugtakanaan kan barko sa may pier kan Tabaco City. Oras Pilipinas, ang sikang masunod na time check muna kita, 4:35. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Pampers, buong gabi, walang palit, posible. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Mag Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. United Home Kidlets Chewable Paracetamol para sa lagnat ng kids. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. El Real for everyday pastabilities. Maggi Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggi Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggi Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggi Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2
pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, PHIVOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Prostate problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Dati so ilang ko, kuyan, prostate, tinisting ko sa bulungan Doc Alternativo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na maray so produkto kan Doc Alternativo. Nag-cleansing na ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto ka ini. Tasagod sa ngunyan, kuyan. Okay, very good talaga ang produkto kan, kuyan. Ko si Dilberto Trillis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Pruweba sa kaepektibo ng 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo para magabayan tungo sa kagalingan. Puntahan ang Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pagkatapos sa duty, after all days office,
Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Thank you so much, Tata Bunjing. Ans, good afternoon. Thanks for waiting. Go ahead na. Naputol. Sandali. Paki-reconnecta, Bianza. Kaya Tata Bunjing. Alas 4 o kaya pera na lang 19 minutos bago magabot ang alas 5 nin kahaponon. Si Ans, nasa linya na Ans. Go. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, dakulang rason ang pagbabakan mga kaso ng COVID-19. Sa rehiyon ko nagdadakul pang lalo ngunya ang bilang kan mga personang nagarani sa Philippine Red Cross para magdonar mismo kan sa indang dugo. Ini ang sinabi ngunya ni Red Cross Albay Administrator Rose Rivero Consain na nataraninda na poon ka naglog na taon 2022 nagiging na supisyente na ang supply kan dugo na itataos sa indang opisina asin man na ipapadara ninda sa mga ospital na nangangaipuhan nin supply kaini sa Manila na parte kan probinsya kan Albay. Sigun kay Rivero, dakulan pasalamat kan sa indang opisina sa mga LGU na nagmaniugot ng gad na magkaiguan nin COVID-19 vaccination rollout tanganin na mapababaan kaso ng COVID-19 asin sa ngunya na nahihiling ninda na nagkakampante na publiko na magdonar kan sa indang dugo asin din na natatakot may kinaaraman digdi sa COVID-19 kumpara ka nakalihi sa 2 taon na talagang binababaan na bilang kan mga donasyon na kan dugo sa indang opisina. Pero kaya na ugmamansinda dahil sa pera sa pagiging supisyente kan supply kan dugo digdi sa Albay nakapag-augment man sinda sa probinsya kan Catanduanes may kinaaraman sa nasambitan ng bagay. Siniguro ni Rivero na in kaso supay man na supply kan dugo digdi sa probinsya kan Albay, padagos man sindang matapang sa mga pagtaraning na probinsya lalo na sa mga islang probinsya digdi sa rehiyon Bicol. Gustong sabihon kayan Ans, dahil na kita makakadangog ning daing supply ning dugo nangangaipo kaming dugo dahil kaming nadudumanan Red Cross palan pwede dyan na i-rekomendar? Yes, tabi Sir Pio. May supisyente sinda na stock dyan ning dugo? Yes, may supisyente and saroda sa mga factor na naiiling minda kapag supisyente ang supply ninda nakakatao man sinda sa ibang lugar. Ayan, sana mapanindugan ang talaga na dahil nakita ning maarama na madalagan digdi sa to mahagad nin tabang sa publiko na nangangaipon nin dugo sa pasyente ming arog ka ini. Roger. O igwa na kitang matuturoan Red Cross. Yes. Ibang available. Anong klaseng mga dugo daw? Blood type yan? Ano daw yang dyan? Dahil niya sa publiko tabi Sir Pio ining kung anong klase ki blood type basta assurance ka na Philippine Red Cross Albay chapter supisyente ini sa probinsya kan Albay. Yan, sige. So tabi Sir Pio ang informasyon man hali digdi sa Albay District Ans Galero DCG. Salamat sa storya hali diyan sa Philippine Red Cross. Supisyente daan dugo.
tawagan natin si Count Dracula. Pasiring kita dyan sa Philippine Red Cross. Pera biro ha. Totoo yan, kaipuhanan na arog kaan dapat permi na igwaning stable, as in sufficient ang supply ng dugo, because makaherak ang mga rani sa tuya digdi sa tuya mga broadcasts baga sa manlaylay na programa. Kung minahagad nin dugo ta nasa peligro ang buhay kan sa indang kamidbid gabos, mapagal. Sana, thank you so much sa mga donors buda dyan sa Red Cross, sana mamantinir iyan na arog ka na estado ni na supply nin dugo sufisyente. Nakakatao pa nga ni kita sa ibang probinsya, so mga branches man kan Philippine Red Cross sa ibang probinsya outside of Albay. Yan, salamat tabi sa Philippine Red Cross sa pag-asigurar na iyan sa publiko na igo kita ning supply nin dugo dyan sufisyente. Papakinabangan, although dahil tapigahagad na may mga ipot kay kuan yan, pag may nangangaipo gusto sabihin may naghelang, may na aksidente na diskwedo, dahil tapigahagad yan. Pero mas maray na igo kitang nadalangog na assurance from these agencies na kung may mga ipo igwang maitatao tabi. Okay, sige di sa agatan na sana siguro pag orerestoryahan yan naman nungod sa quarry duman sa Tingog kan Banwaan. Ayan na report ni kumpadreng Jimmy na manunungod sa nagluluwas na huring-huding na tiba ada pag-abot kan administrasyon ni Governor-elect Noel na Rosal, papunduhon ngo na iyan. So there's a possibility man agad. There's a possibility. Everything is possible. Dahita paisi kung sa aga na sana siguro duman sa Tingog kan Banwaan, ha? Yan. Okay. Bultadahan tamo na ining sitwasyon kan COVID ta day pala so nagakapira na certificate of canvas uto na mga ballot box ang pinagbubukasan na duman Angel sa sa national sa Congress sitting as Board of Canvassers. Yan, may pinagpaabot na dyan na impormasyon si Congressman Pido Garbin Jr., miyembro siya kan sinda as sitting as Board of Canvassers, nagresibi na sinda nin mga COCs. Yan, Certificate of Canvass, bakong Certificate of Candidacies, COCs. At bibilangon na, in fact, bibilang na nga ni kan mga senadores, buda kongresistas, ang mga boto para sa presidente, buda vice-presidente. Pero aram naman yan kan bilog na Pilipinas, buda kang kinaaban kung sisay ang nanggana. It's Bongbong Marcos, buda Sara Duterte. Ini pong nahihiling tangon yan na proseso dyan sa Congress is iyan sumandato na dapat mag-agi sa arog kayan. Pero subirilangan naaraman na ang gana si Bongbong Marcos buda si Sara Duterte. Yan. Okay. Now, day kamong namasidan tabi, ining nakaliis na eleksyon, iyon na gayon iniso pinaghagad ta ka itong mga panahon, haloy na pinaghahalat niya to na mangyari sa electoral process sa Pilipinas. Sumadali sa nabaga, nanday ning dakol na problema, day ning dakol na hitches, o do day taman yan malilikayan, igwa ning hitches, ang gabos na aktibidad, ang gabos na sistema, igwa yan ning mga hitches na pinag-apod. Ang mga date na diferensya, nothing is perfect in this world. Yan. Iyo na gayon din iso pinaghagad ta na ipiglalaban ta ka nakalihis na mga panahon. Ining election 2022. Makaskason, kinaagahan baga, isita na sa mga nanggarana. Isi na, day nang dakol na hororon. Not unlike before, kan panahon pa ni Kupong-Kupong, it takes 1 week and a half bago makumpirmar managad kung sisay ang gana. Dirilangan, iriskutinyohan pa ka ito. Sumanual counting pa. Ngunyan, sa
sa kadakulan na pinag-agihan midigdi kami mga broadcasters, particular sa DCGB, kami sa kadakulan na inagihan mo na ng eleksyon, ako ay for one, medyo naog mata, nakonta na experiencehan ta na, so gusto tang mangyari ka ito na makaskas na birilangan. Ano? Makaskas, credible, in fact, so mismong Citizens Arm kan Simbahan Katolika nag-attest daing anomalya Paris Pastoral Council for Responsible Voting NAMFREL daing mo niya kitang nadadangog na mayor na pinagre-raise indang issue manungod sa electoral process so pagdilang so pagtransmit madalion baga tatabon nga di imagine na nagmi-meeting kami kaso pre-election kung paano ang sistema nagbuto ado man sa hururo na ito managad na pag para iskutin nyo sa kwarto-kwarto dahil nakaiyan ma-shoot lang ni nagkakapirang reports duwa tulo for the public to know na araw kayo ang nangyari proseso then iginilid mi na po yan pakalis ning sarong oras iginilid mi na why makaskaso na ang dalagan kan transmission mabukod na kami duman nagbukod na kami duman I should say sa server sa source code kan Comelec ta tinaawan ng access ang DCGB duman. Ili nga alas 9 baga tatabunjing pagtukaw ko ito by the millions na anyao na nako ko ami mismo direkta sa source code server kan Comelec by the millions na sa resulta. Kinaagahan tapos na. Easy na kan bilog na kinaban, easy na kan bilog na rehiyon. Isay sa gobernador, sa manlaylay na probinsyas, kongresistas, busy gobernador, gabos, sagkod sa mga kagawad. Very inspiring ining nangyayaring ini. Sana sa masunod pang eleksyon, mapino ng marhay mananggad. Na ining mga mandiit na glitches, mga snafu na pinagapod, malikaya na. In order for us, na maibalik sa tuyang tiwala sa electoral process. So dignidad, buda so integridad kan eleksyon, maibalik ang tiwala kan sa tuyang kita gabos, makabalik ang tiwala sa dignidad kan electoral process po kan Pilipinas. Di ba? Ugun mo matangang banggi alas 11, wala na. Aram na kang kinaban, aram na ang gana, garo sa USOB garo sa Estados Unidos de America. So, eleksyon duman baga sa pagka-presidente. Araw kay kaskas na sa tuya. Comparable na duman. Kita nagsusubaybay kan mga eleksyones kung pag-sink in, pakalis ka nagkapirang aldaw, niya ko so eleksyon tarig di sa Pilipinas, garo na sa US kakaskas. Araw na kaya matangang banggi kinaagahan, tapos na isinaan ko outcome, isinaan ko ang resulta. Nagtutuka ako itong alas 9. Sabi ko, sige na, ibugan nyo na dyan sa newsroom. Yung dyan sa source code niya to, sa Comelec. By the millions na. Alas 9, nasa 80% na ang returns. Hugon mo. Kaya, we should congratulate ourselves, gabos, kita mga Pilipino ta. At least nakatana na kita, kanaro kaning sistema, mai-improve pa yan, ngapit na panahon. Just trust the system, trust the process. Ano po? Salamat kan sa iyong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sadiri, magkakankitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao. Mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula.